Jou, krae, ma räägin sinuga, vaata mulle silma. Pane brillid ette, muidu üldse jääd neist ilma. Su ees karvi moega, kaks hip-hopi poega. Ülemise riiuli blink blink keti koera. Meil on feimi, meil on seivi, aga mures ikka veidi. Praegu aga tipus valitseme ikka stage'i. Kõik lambi volframiidist heledamalt särame. Tšeki välja, kui võimsad oleme. Ma jou, see on status quo, mis edasi saab siit. Kui sünnipäeva kaardin näen 60 viit. Kui mu breakdance on värsib radikuliit. Kas lahendust mingit selle vastu leiab siit? Noorus on lahe aeg. Avastad maailma, sõidad ringi. Seikled hotellides. Rockid täiega. Tõsi on, et aeg meid muudab. Ma vaatame siis koos, mis teile meie repertuarist peaks sobima. Sinu lähedal, sinuga koos. Hansapank. Head mõtted saavad alati teoks.